Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabbal islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Dan kita masih pelajari bab yang keempat. Bab yang memberi garis panduan kepada kita untuk mempelajari bab-bab berikutnya. Sebab itu walaupun dalam bab yang keempat ini Abdul Farah Ibn Fauzi Al-Jauzi hanya menjelaskan tentang pengertian at-talbis wal ghurur, tetapi ia amat penting untuk dipahami karena bermula daripada bab yang kelima nanti hingga bab yang ke-13, apalagi dalam bab yang kelima sangat panjang talbis yang dilakukan oleh iblis laknatullah alaih. Jadi ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
11, 12, 13, 14, 1, 2, 3, 4, 24 bahagian dalam bab yang kelima. Kemudian dalam bab yang keenam demikian juga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jenis talbis, seterusnya. Sebab itu amat penting untuk kita fahami benar makna kalimat talbis dan ghurur. Dua siri sudah kita pelajari pengertian ini, yakni al-ghurur dan juga perkara-perkara yang menyebabkan berlakunya ghurur. Perkara-perkara yang menyebabkan berlakunya ghurur. Kita boleh lihat sebagaimana dalam ayat yang telah kita pelajari sebagiannya, bahwa al-ghurur dengan berbagai bentuknya dan jenisnya. Ghurur maknanya terpedaya, ya. Terpedayanya seseorang dengan dirinya sendiri. Sementara talbis yakni usaha iblis untuk memperdayakan manusia. Satu di antara bentuk ghurur yang paling besar sekali yang wajib kita jauhi ialah al-ujbu, ujub.
inilah yang paling besar sekali. Gurur iblis yang terbesar sekali. Terperdayanya manusia oleh dirinya sendiri, kesan daripada talbis iblis ialah al-ujbu, ujub. Mungkin tidak perlu diperpanjang penjelasannya kerana dalam Siriful Mursalin telah berlalu. Hanya yang kita tidak harus lupakan bahwa ujub ialah istizamun ni'mah ma'a nisyani idafatiha ilal mun'im. Al-ujbu wa isti'zamun ni'mah wa rukunu ilaiha ma'a nisyani idafatiha ilal mun'im. Ujub bermaksud membanggakan ataupun membesarkan, mengagungkan nikmat, membanggakan nikmat dan bersandar hidup kepadanya, serta lupa menisbahkan atau mengembalikannya kepada yang memberi. Itu ujub. Membanggakan nikmat atau membesarkannya dan bersandar hidup kepadanya, serta lupa mengembalikan atau menyandarkannya kepada yang memberi. Kalau seseorang umpamanya diberi anugerah nikmat oleh Allah berupa ilmu pengetahuan umpamanya, ilmu pengetahuan, kepandaian, kepintaran ini adalah anugerah Allah. Bila orang yang berilmu, dia lebih membanggakan kepada ilmunya, lebih membesarkan pada ilmu yang ia miliki, bukan membesarkan Allah yang memberinya ilmu. Sehingga merasa dirinya hebat, walhal apa yang ada pada dirinya 100% anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini namanya ujub. Dan inilah gurur yang paling besar sekali, merasa dirinya hebat, walhal la haula wala quwata illa billah. Dan orang yang ada penyakit ujub ni senang dikesan, mudah dikesan. Bahkan kita mudah mengesan dalam kita ada ujub atau tidak. Cara yang paling mudah, kita tiba-tiba akan begitu seronok dan bangga bila orang mengetahui yang diri kita ada kelebihan. Kita tiba-tiba kita seronok bila orang memuji kita. Kita sangat gelisah bila orang tak tahu yang kita ada kelebihan. Itu sudah tanda-tanda. Bila hidup ini begitulah perjalanan kita. Siapapun kita, orang ujub dengan ilmunya karena dia pandai. Dia ujub dengan hartanya karena jutawan. Dia ujub dengan kekuasaannya karena sedang berkuasa. Apa sahaja. Sebab semua yang ada pada diri kita ini adalah 100% anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ujub letaknya dalam hati seseorang. Gurur yang terbesar sekali, al-ujbu.
yakni mengagungkan nikmat, mengagumi nikmat, membesarkan nikmat dan bersandar kepadanya, serta lupa mengembalikannya kepada si pemberinya. Untuk menghilangkan ujub ini dan sekaligus membebaskan diri daripada gurur, maka setiap kali kita mendapatkan nikmat, yakinlah bahwa ia anugerah Allah 100%, yang pada hakikatnya kita tidak berhak mendapatkannya. Apakah orang berhak mendapatkan sekian setelah berusaha? Karena merasa telah pernah berusaha lalu berhak untung dalam usahanya? Bukankah usahanya dia boleh bergerak itu pun anugerah Allah juga? Kita jangan melihat bahwa anugerah Allah ini hanya berupa harta, hanya berupa ilmu, hanya berupa kesehatan. Ketika kita ada keinginan untuk berusaha, itu pun dah anugerah Allah. Orang boleh menimbulkan keinginan diri sendiri, tidak boleh kecuali Allah bagi keinginan. Mula-mula Allah bagi anugerah yang paling penting, ditimbulkan keinginan untuk bekerja. Jadi itu anugerah Allah. Diberi keinginan untuk belajar, itu anugerah Allah. Diberi keinginan untuk berubah, itu dah anugerah dah. Bila kemudian berusaha, semuanya atas bantuan Allah. Digerakkan, dimudahkan jalannya, dinampakkan matanya, disehatkan telinganya hingga boleh mendengar, dan seterusnya. Tidak ada satu pun yang ada dalam diri kita, melainkan semuanya anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah gurur ini, yakni sifat terpadainya seseorang, apapun penyebabnya, sama ada ilmu ataupun kepintaran atau kejayaan duniawi, semuanya adalah semata-mata al-hayatud dunya. Bagaimana bukan al-hayatud dunya? Dia lupa mengembalikannya kepada si pemberi. Yang hakikatnya kita adalah la haula wala quwata illa billah. Sebab itulah dua kali dalam satu ayat yang pendek, dua kali Allah ingatkan dengan larangan yang sangat keras sekali tentang gurur ini. Coba dilihat dalam surah Fatir ayat yang kelima. Surah Fatir ayat yang kelima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayatnya pendek saja, tapi dua kali Allah memberi larangan yang sangat keras, karena dalam bentuk taukid. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, inna wa'dallahi haqqun, sesungguhnya janji Allah itu adalah benar, pasti Allah tunaikan. Walaupun Allah sendiri yang akan memilihnya ikut kehendaknya, kemauannya yang bebas, bila Allah akan tunaikan, bila Allah akan laksanakan. Yang pasti janji Allah pasti akan ditunaikan oleh Allah. Sebab itu ketika kita telah meyakini janji Allah itu pasti, yang buat baik dapat kebaikan, yang buat jahat akan dapat siksa. Sekecil apapun kebaikan, Allah telah janjikan ganjarannya, syaratnya tidak dibatalkan. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Dengan susunan ayat dia gunakan taukid. Jangan sekali-kali, la taghurrannakum,
Jangan sekali-kali memperdayakan kamu atau membuat kamu terpedaya atau menyebabkan kamu ada penyakit ghurur. Al-hayatud dunya, oleh kehidupan yang sekarang. Al-hayatud dunya, kehidupan yang sekarang. Sebab itu saya katakan tadi, orang yang maghrur, yakni orang yang hidupnya hanya untuk di sini, untuk yang kini dan untuk yang di sini. Kalau ilmu pun ilmu yang di sini dan untuk kini, walaupun ilmunya ilmu akhirat. Ilmunya mungkin ilmu akhirat, tapi karena ia membanggakan dengan kejayaan, kepintarannya, walaupun ilmu yang dimiliki ilmu akhirat, lupa menisbahkannya kepada yang memberi, ujub. Alangkah ruginya ilmu akhirat hanya untuk mencari kepuasan di sini dan kini. Al-hayatud dunya. Wala yaghurrannakum billahil ghurur. 2 kali. Dan jangan sekali-kali memperdayakan kamu atau membuat kamu terpedaya, dihinggapi penyakit ghurur. Memperdayakan kamu akan Allah, dengan Allah, oleh al-ghurur. Al-ghurur, ghurur dengan gurur ini jamaah sekalian maknanya lain. Di situ ghurur ke gurur. Wala yaghurrannakum billahil ghurur ke gurur. Kalau ghin di baris atas, ghurur itu maknanya al-mukhadi, sesuatu yang membuat kita terpedaya. Suatu luaran lah yang ada di luar kita, yang menyebabkan kita terpedaya, yang menyebabkan kita ada guru ni. Tapi kalau baca ghinnya di dhammah jadi gurur, itu diri kita yang terpedaya, itu namanya gurur. Sesuatu yang memperdayakan kita namanya ghurur. Tahu ya membezakan? Ghurur itu sesuatu yang membuat kita terpedaya. Dan bila kita telah terpedaya, terpedayanya diri kita, itulah ghurur. Tengok 2 kali. Wala la taghurrannakum la yaghurrannakum. Jangan sekali-kali. Karena bila seseorang sudah terpedaya, sudah jadi bagi ghurur, karena adanya ghurur, ya kesesatan yang seluasnya ikut aja lah, satu persatu. Dan yang terbesar sekali di sini maksudnya al-ujbu, ujub yang saya katakan tadi. Macam-macam lah, mungkin saya kata tadi kerana amal solehnya. Macam mana orang boleh merasa bangga dengan amal solehnya, sedangkan sebanyak manapun amal soleh yang telah kita lakukan, secantik manapun amal soleh yang telah kita lakukan, selagi kita belum dipanggil oleh Allah, belum ada jaminan masuk surga. Lalu apa yang kita banggakan dengan amal soleh kita? Sedangkan selagi kita belum ditemui malakul maut, belum ada jaminan masuk surga. Artinya, sebanyak manapun amal soleh orang itu, selagi belum mati, pintu neraka masih terbuka. Kenapa begitu? Ya kan akan dilihat. Bal'am bin Ba'urah bukan orang biasa.
Bal'am bin Ba'ura seorang ulama yang sangat kuat beribadah pada zamannya, orang yang paling alim tentang Taurat. Doanya sangat makbul. Kalaulah ditengok pada masa itu, hampir dapat dipastikan ia ahli surga, dan bahkan mungkin masuk surga tanpa hisab. Mungkin. Sangat warak, sangat alim, sangat kuat beribadah, doa makbul. Tapi karena belum mati, saya kata tadi, jaminan masuk surga belum ada, pintu neraka pun belum tertutup baginya, sebab dia belum mati. Betul rupa-rupanya saat-saat menjelang kematiannya, beberapa ketika sebelum matinya, ia melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mati ketika ia melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Matinya dalam keadaan su'ul khotimah, neraka dia. Lihat dalam surah Al-Maidah. Jadi apa yang dibanggakan dengan amal soleh? Sebab itu bila beramal soleh bukan bangga. Bila telah berjaya melakukan amal soleh bukan bangga. Bila telah berjaya berubah bukan bangga. Dahulu tak baik, sekarang dah baik. Sekarang ada musim dipanggil, sedang tren berhijrah. Alhamdulillah. Hijrah. Sekarang saya sedang nak berhijrah. Saya nak tinggalkan lagi lah masa silam saya yang gelap. Sekarang saya nak tinggalkan semuanya. Zaman-zaman agugu saya dah cerai talak 3. Zaman-zaman apa yang pelik-pelik dulu lah. Fashion you can see saya dah tak pakai. Nama fashion tu you can see. Tak tahu macam mana bentuk fashion. Nama pun pelik. Sekarang sana berhijrah. Ya sudah, bila berhijrah bersyukurlah karena Allah buka hati kita, dan memohonlah pada Allah supaya Allah bagi kita istiqamah. Jangan baru berubah istilahnya sedikit kita sudah merasa bersih dari sebelumnya. Jangan-jangan hijrah kita belum diterima. Bagaimana kalau tak diterima? Bukankah dalam tempoh hari telah kita pelajari, orang yang baik ni jemaah sekalian, bila buat baik malah takut. Bukan takut apa? Takut amalnya tidak diterima. Sebab itu tempoh hari saya nyatakan, selepas buat baik jangan berhenti berdoa. Ya Allah, terimalah ya Allah. Allahumma taqabbal minna. Kekhawatiran yang ada dalam diri kita selepas setiap kali kita berjaya melakukan amal soleh, kemudian kita merayu-rayu pada Allah agar ianya diterima, ia sangat membantu kita untuk menjauhkan hati kita daripada ujub. Tapi orang yang langsung tak ada kekhawatiran bahawa amal solehnya ditolak, inilah yang jadi ujub. Dia begitu yakin, mesti terimalah sebab saya buat paling cantik lah. Kalau dah terima, maknanya Allah tak aci lah. Siapa kita nak paksa Tuhan untuk menerima? Kalau perlu menangis selepas buat amal soleh supaya ujub hilang. Demikian juga, saya kata itu hari, bila seseorang itu terlanjur buat salah, sebanyak manapun dosa seseorang, sebesar manapun maksiat yang telah dilakukan oleh seseorang, selagi Allah belum panggil dia, selagi malakul maut belum menjemputnya, peluang masuk surga baginya masih ada. Bagi yang berbuat baik sebanyak manapun amal soleh, selagi malakul maut belum memanggilnya, jaminan masuk surga belum ada. Bila jaminan masuk surga atau pemberitahuan masuk neraka itu diberitahukan oleh Allah ketika di ambang kematian itulah, ketika nak masuk ke alam barzah itu. Bukan sekarang.
Ada orang yang baik kemudian hujung hayatnya jadi tak baik. Ada orang yang jahat kemudian sebelum ajalnya menjadi orang baik. Kan kita tidak tahu. Sebab itu bagi yang dah buat baik jangan ujub, bagi yang terlanjur buat jahat jangan putus asa. Hanya itu sahaja. Allah pun sering nasihati, bahkan amarannya sangat keras kepada yang berbuat baik. Kita mungkin selalu fikir yang diberi amaran keras oleh Allah hanya yang berbuat jahat. Salah itu. Bukan hanya yang berbuat maksiat yang diberi amaran keras oleh Allah. Orang yang berbuat jahat, orang berbaik pun diberi amaran keras oleh Allah. Amaran keras oleh Allah, yakni wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu, orang beriman, ittaqullah. Takwa kamu kepada Allah haqqa tuqatih. Takwa yang macam mana? Yang haqqa tuqatih, sebenar-benar takwa. Maknanya bukan takwa yang biasa. So benar-benar selepas jadi orang yang sebenar-benar takwa hingga saat ini, karena belum mati, Allah bagi amaran keras tu. La tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan sekali-kali nanti kamu mati, sebab bukan sekarang mati kamu. Mungkin esok, mungkin lusa, mungkin tahun depan. Katalah tahun depan mati, semasa tahun depan kamu nanti mati, jangan sekali-kali kecuali kamu tetap dalam keadaan muslim. Sekarang kamu baik, tugas kamu masih 1 tahun ini, pastikan terus baik. Sebab jaminan surga bagi kamu belum ada. Sehingga saat ini masih ada 1 tahun. Allah akan melihat 1 tahun yang baki macam mana. Bila ingat itu, mana letaknya ujub? Lalu apa yang nak dibanggakan? Sesuatu yang sebenarnya belum memberikan jaminan. So, ujub, nah, ia ini merupakan penyakit yang sangat dasar. Lebih berat lagi, inilah yang dipanggil sifat ya. Sebab guru ni bukan nampak ya mas sekalian, bukan nampak dalam mata ya. Kalau mencuri kan kelihatan. Kalau mengumpat nampak di komat kamit. Apa komat kamit nama dia? Tahu komat kamit? Tak tahu. Tak apalah, itu bahasa Thailand kan. Jamaah belum. Nampak komat kamit mulut dia. Min asbabil ghurur wa min a'zami asbabi, sebagian daripada sebab orang itu dijangkiti penyakit ghurur. Ghurur itu nama penyakitnya yang ini. Sesuatu yang membuat kita ghurur namanya ghurur tadi ya. Jangan salah sebut. Ayyak wal insan filu li ajlil amali salih. Tengok, yang paling besar sekali. Yakni oleh sebab amal soleh. Amal soleh, amal baik. Amal soleh banyak sekali. Apa saja amalan yang Allah ridhai dan dilakukan kerana Allah, solehlah dia. Soleh itu maknanya patut ya mas sekalian. So amal soleh maknanya amal yang patut. Seorang Muslim buat amal macam ni patut ke tak patut? Oh patut, soleh lah. Soluha tu maknanya patut, sesuai, apa lagi? Dan apalah, katalah jamaah nak beli baju, umpamanya ke kedai lah, ke supermarket, kemudian ambil lah selai 2, pergilah ke fitting room, dipanggil kamar pas. Fitting room tu panggil kamar pas. Bahasa Melayunya ya. Bahasa Melayu apa fitting room? Fitting room. Fitting room maknanya room, bilik, fit. Jadi kalau jamaah pergi Indonesia kan tak ada tulisan fitting room, yang ada kamar pas. Ya, ada waktu tu putri pergi sana tak mau masuk. Lepas kamar pas. Beli baju jadi macam mana di sana ibu. Bukan, ini bukan. Sebab nak cari fitting room tak jumpa, yang ada kamar pas. Kawan ni putri jadi tak berani lah nak masuk. Kau masuk, oh ambil gambar. Apa pula masuk kamar pas? Pas tu fit lah. Fit.
Katakanlah okey, beli warna ni warna okey, saiz okey sekali pakai. Kemudian tanya kau macam mana? Wah, solihun lak. Oh, baju ni sangat soleh tu macam tu lah. Apa kalau baju sesuai ya? Sesuai, tak terlalu besar, tak terlalu kecil, tak sempit. Warna pun okey, warna kulit awak dengan warna baju memang ngam. Memang ngam tu lah. Sesuai dengan usia, memang ngam. Dari sudut mana pun ngam. Maka baju seperti itu dipanggil baju soleh. Ya, soleh itu maknanya patut, sesuai. Tapi siapa yang kata menilai sesuai itu tidak? Agama lah. Sebagai orang Muslim, buat seperti ini patut ke tak patut? Jangan tanya pada masyarakat, jangan tanya kepada nilai masyarakat yang dipeganginya, tapi tanya pada agama. Agama kata boleh ke tak boleh, patut ke tak patut, soleh tu. Kalau tak patut, tak soleh. So soleh itu pengertian lebih luas, sangat-sangat luas. Minta maaf sebagai minta maaf. Contoh minta maaf adalah kanak-kanak umpamanya umur berapa? 5 tahun. Umur 5 tahun, umur 6 tahun, 4 tahun lah kalau sama tadika. Kemudian sukaria lah, bekerja sana, bermain sana, tiup belon, letupkan belon, lepaskan belon, kerja-kerja, namanya budak. Patut ke tak patut untuk ukuran budak 4 tahun, 5 tahun? Inilah tiup belon, letupkan belon, tutup belon, letup. 4 tahun, betul? Soleh kalau itu ya. Kalau untuk 70 tahun, untuk 70 tahun tu fahamlah itu tak soleh lah. Tanya agama. Jadi sesuaikanlah. Tapi tengok sekarang, bolehlah budak 10 tahun bakar bunga api, seronok namanya budak. Tapi kalau dah 70 tahun, 60 ke atas lah, nak soleh apa benda, tak sesuai. Itulah amal soleh. Betul, benda itu Allah suka. Allah tidak larang. Tapi diukurlah, soleh tak soleh. Jadi biasanya jemaah sekalian, gurur ini yang paling banyak, satu di antara sebabnya, yakni li ajli amal soleh. Kaman yuhafidhu ala ta'ah wa yuhafidhu ala ibadati rabbih wa ala al-budi an ma'asihi. Seperti mana orang yang kuat, rajin, kuat menjaga, memelihara ketaatannya kepada Allah, rajin, kuat, istiqamah menjaga beribadahnya kepada Allah, dan menjauhkan diri daripada maksiat kepada Allah. Mana jadi orang baiklah, sebab orang soleh ni fayaqau fi nafsihi ta'azzama li hadhihi ni'mah allati manallahu alaihi biha. Malangnya selepas ia jadi orang yang baik, buat yang disuruh, tinggal yang ditegah, dan istiqamah. Tapi ingat, orang ni lupa, dia boleh buat yang disuruh, tinggal yang ditegah, itu anugerah Allah. Qad mannallahu alaihi, Allah telah bagi ni anugerah. Allah lah yang menggerakkan hatinya, Allah lah yang memudahkannya. Buktinya yang lain tak boleh buat, dia boleh buat. Itu anugerah Allah tu. Sehingga kita jadi baik ni anugerah Allah. Karena dia lupa, wa yusbihu yanzuru ila ghairi nadratal ikhtiqar. Ketika dia dah buat banyak yang disuruh, tengok orang lain yang belum boleh buat, dia belum soleh tapi masih banyak buat amal salah. Dia dah buat amal soleh tapi tengok kawan masih buat amal salah. Dia memandang tu dengan pandangan nazratul ihtiqar. Dalam hatinya adalah pandangan menghina. Apa dah bulan ni? Tak tahulah, dia macam tu macam tu berjadi. Dalam hati ada pandangan merendahkan orang yang belum baik tadi. Kenapa? Dia boleh memandangnya dengan pandangan rendah karena dirinya mesti merasa tinggi. Coba kalau masih sama dengan mereka,
Mampu kita memandang hina kepada orang yang mengumpat ketika kita sendiri istiqomah mengumpat? Tak mampu. Mampu kita melihat kejahatan orang yang menipu kalau kita sendiri pengasas kelintung? Tak mampu. Kita tiba-tiba tadi merasa merendahkan karena kita merasa dah lebih. Fa idza ra'a rajulan waqa fi ma'siyah nadhara ila nadharatal isdira wa nadhara ihtiqar wa ta'azzama fi nafsihi. Saya itu bila melihat orang lain melakukan maksiat, telanjur buat maksiat, dia akan melihatnya dengan pandangan tadi menghina, mencela. Sepatutnya orang yang telah beramal soleh dan tahu amal soleh itu anugerah Allah, bila buat orang lain berbuat jahat, bukan pandangan menghina. Sebenarnya apa? Nazratas syafaqah warrahmah, pandangan kasih sayang, bukan menghina. Pandangan Allah, kasihannya boleh cemana ya, saya kasihan sungguh kepada kawan itu ya, sepatutnya dia tak boleh buat macam tu. Kenapa buat begitu? Karena kita kasih sayang, kita sayang, kita ya rahmah, syafaqah kepadanya, maka kita pun dengan senang hati berusaha untuk membimbingnya. Jadi orang yang berbuat jahat bukan dibencinya atau dihinanya karena merasa dirinya baik, tapi melihat orang yang jahat malah dipeluknya, istilahnya disayangnya, didekatnya, itu cara menghilangkan ujub. Memang tidak mudah ya mas kalian, tidak mudah. Katakanlah, bukan mustahil akan timbul fitnah ya. Katakanlah ada sudah terkenal orang yang baik, ini orang yang baik, orang yang jujur, tiba-tiba dia telah diketahui telah duduk mungkin makan dengan B, dan B ini dikenal masalah itu sebagai orang yang jahat sejahat-jahatnya, perangai solat pun tanah la yarka wala yasjud. Yang B ini la yarka wala yasjud wala yasub, rukuk tidak, sujud tidak, puasa tidak, kerjanya menipu, bahkan mungkin mengisap dadah. Tapi yang ini masya Allah, orang yang sangat soleh. Bila berkawan dengan orang seperti ini, mungkin orang lain, apa pula tiba-tiba imam dia ini? Apakah hanya Pak Imam macam mesra sangat dengan utuh raya ni? Melihat saudara kita yang melakukan maksiat, jangan ada pandangan hina, jangan ada pandangan merendahkan. Lihatlah dengan ainur rahmah wasyafaqah. As-safaqah. Berapa banyak daripada kita umat Islam, katakanlah jemaah sekalian, yang ada pandangan kasihan dan kemudian berusaha menolong dan membantunya kepada bekas-bekas menagih dadah yang mungkin kemudian kembali ke masyarakat dan juga pergi surau pun mungkin lamba datang dia. Bukankah kita masih biasanya curiga kan? Ya apabila aku suruh ni bila ini mesti ada slipper hilang ni. Kebetulan petang itu ada hilang juga. Mesti kayak dia lah. Kawan kau ni aku kan bukan dadah ya. Kau jangan. Berapa ramai masyarakat yang mempunyai pandangan sayang, kasihan dan ingin membantu seseorang yang katalah yang menjadi mangsa rogol umpamanya. Kan biasanya bila mangsa rogol dilepaskan dengan masyarakat, apa pandangan masyarakat akhirnya? Kata mak bapaknya pun mungkin tak berkuasa nak keluar rumah apabila anaknya didapati diketahui orang dirogol orang. Sebab apa? Kata mak, macam mana nanti nak letak muka mak? Sebab tengok masyarakat ni memandang nanti begitu hina, begitu. Ini semacam satu semacam satu hakikat yang mungkin tidak semuanya begitu, tapi coba diubah ya. Bila melihat maksiat, kita baik, tengok orang buat maksiat, jangan pandang hina, jangan nazratul ihtiqar, tetapi lihatlah dengan ainus safaqah,
warahmah. Ini cara untuk membebaskan diri kita, membentengi diri kita daripada gurur. Ingat gurur yang paling besar sekali yang ujub tadi. Bal lam yanzur ila hadzal 'asi allahu qad waqa fil khata' bi hukm at-tabiyyah bashariyah. Walakinahu nadhara ilaihi nadratul muta'ali al-mutaris alladhi yara fi nafsihi al-fadl. Dia melihat orang yang terlanjur buat salah tadi dengan pandangan sayang, dan boleh jadi dengan keterlanjurannya melakukan kesalahan akan memudahkannya hatinya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tempoh hari telah saya nyatakan, rubba maksiatin aurathat dhillan wangkisaron wa rubba ta'atin aurasat izzan wastikbaron. Betapa banyaknya maksiat yang dengan sebab maksiat hati pelakunya timbul rasa hina dalam hati pelakunya, bukan hati orang yang melihatnya. Rasa hina, rasa sedih, rasa menyesal yang amat sangat, yang dengannya mendorongnya untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dan betapa banyak ketaatan-ketaatan amalan ibadah yang seringkali menimbulkan izzan, kebanggaan, wastikbaron, dan kesombongan. Jadi kena lihat kesannya. Maksiat yang boleh menimbulkan penyesalan dan keinsafan bagi pelakunya, kemudian hari menjadi lebih baik, jadi baik, tentulah lebih baik daripada ketaatan yang mengakibatkan izzan wastikbaron, yang bukan sifat ujub. Bukan maksiatnya yang lebih baik ya, kesannya adalah jangan pula elok kalau itu buat maksiat. Bukan begitu maksudnya. Jangan salah faham. Saya jadi ingat salafus soleh, kalau tidak salah Ibnu Mas'ud yang kata. Ibnu Mas'ud kata begini, jamaah sekalian. Wallahi la abitu naiman wa usbihu nadiman ahabbu ilayya min an abita qaiman wa usbiha mu'ajiban. Demi Allah, jika sekiranya aku sepanjang malam, satu malam sepanjang malam tidur, tak jaga, lepas isyak tidur, wa usbihu nadiman, dan berpagi-pagi waktu subuh bangun bayang subuh dalam keadaan menyesal, kecewa karena sepanjang malam hanya tidur ya, lebih aku sukai daripada sepanjang malam aku qiyam tetapi berpagi-pagi aku ujub, aku bangga. Apa agak maksudnya? Demi Allah, jika sekiranya sepanjang malam aku tertidur, kemudian berpagi-pagi menyesal, lebih aku sukai daripada sepanjang malam aku qiyamul lail, tapi berpagi-pagi ujub. Maksudnya bukan kita tiap malam sudah tidur, pagi menyesal, tidur menyesal. Siapa yang mengajuk ilmu itu? Ini kerana orang yang menyesal, jamaah sekalian, terlepas peluang melakukan kebaikan, atau orang yang menyesal kerana terlanjur melakukan kejahatan, itu relatif lebih baik daripada orang yang melakukan orang yang bangga, orang yang ujub kerana melakukan kebaikan. Buat baik kemudian ujub, bukan sekadar tak dapat pahala, bahkan dapat dosa. Sebab itu setan paling rajin hendak menyesatkan manusia melalui al-ujbu ini. Ujub dengan amalan. Ujub dengan amalan.
ada ujub dengan ilmu. Kalau ingat ada ujub dengan ilmu, ingat bahwa ilmu itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala, dan sepandai manapun ingat ayat ini. Kalau orang merasa dia pandai lah, kena ingat ayat ini. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Yusuf, surah 12 ayat yang ke-76. Ini ujub kerana ilmu, tapi ujub kerana amal soleh. Kalau ujub kerana ilmu, gurur kerana ilmu, ingat ayat ini. Yusuf ayat 76. Ayat ini menceritakan tentang kaidun. Kaidun ini satu bukan tipu daya lah ya, semacam tipu ilah atau apalah ya, yang baik, yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dilakukan oleh Yusuf alaihi salam. Macam mana Nabi Yusuf hendak menahan adiknya yang datang ke Mesir, dibawa oleh abang-abangnya, dan jangan sampai balik ke kampung halamannya. Macam mana, apa alasan yang munasabah untuk menahan adiknya? Kalau Yusuf tahan adiknya dan kata ini adik aku, maka abang-abangnya tahulah yang itu ada Yusuf. Sedangkan Allah belum izinkan Yusuf memperkenalkan dirinya kepada abang-abangnya yang pernah menganiayanya puluhan tahun yang lalu. Proses taubat mereka belum selesai. Itu proses taubat tu. Adik-beradik Yusuf pergi Kan'an, Mesir, berulang kali sampai, itu proses taubat tu. Masanya belum selesai habis, maka Yusuf pun belum diizinkan memperkenalkan dirinya. Tapi Yusuf mesti tidak membenarkan adiknya yang seibu dengannya balik ke Kan'an. Macam mana cara nak menahannya? Mesti ada alasan munasabah. Yusuf diberi idea oleh Allah. Ya, itulah memasukkan wi'a dalam karung adiknya, supaya nanti biar adiknya dituduh mencuri. Tuduhan mencuri ini ya nampaknya fitnah lah. Tetapi walaupun adik Yusuf nampaknya kena fitnah, ditahan di Mesir, orang lain kata kerana dituduh mencuri, tapi yang empunya diri malah suka dituduh mencuri. Sebab dengan dituduh mencuri, ia ditahan di Mesir, dan bila ditahan di Mesir, maknanya bolehlah kumpul dengan Yusuf abangnya yang sudah sekian 4 dekad, lebih kurang 4 dekad, sudah 4 dasawarsa berpisah. Dasawarsa tu dekat lah, dasa 10 warsa tahun. So 4 dasawarsa maknanya 40 tahun pisah. Jadi ditahan. Ini siasat Nabi Yusuf AS. Cukup bijak. Itu anugerah Allah. Dan selepas Allah bagi ilmu pada Yusuf, sehingga mereka membenarkannya, adik abang-abangnya membenarkan adiknya ditawan di Mesir sebab ya didapati mencuri. Adiknya pun sebenarnya bukanlah teraniaya, sebab dia tahu hanya dengan cara itu sahaja dia boleh duduk dengan Yusuf yang selama ini dirinduinya. Tak apa, sebab itu tidak mengapa. Yusuf bijak, tetapi tengok di hujung ayat tu, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Dan di atas tiap-tiap orang yang punya ilmu itu masih ada yang maha ilmu. Anda seorang pandai, orang yang pandai, betul, dhu ilmin. Tapi yakinlah, di atas Anda masih ada alim. Anda seorang pakar, betul, tapi yakinlah, di atas Anda masih ada alim. Itulah. Bahkan kepakaran seseorang, ilmu seseorang
anugerah daripada alim yang ada di atas kita. Orang yang membanggakan ilmu dan kepintarannya, seperti mana Qarun akhirnya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada mungkin ujub, gurur dengan kekayaannya, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Yang pasti, saya ulangi sekali, bahawa guru yang paling besar sekali yakni ujub. Dan bila seorang itu dijangkiti penyakit ujub, lagi sekali, yang lain itu hanya ikut sahaja. Yang lain, dosa-dosa yang lain hanya ikut kerana itulah matlamat terbesar syaitan. Matlamat terbesar syaitan untuk menyesatkan manusia. Menyesatkan manusia. Wa'iyadzubillah tumadzubillah. Kemudian yang berikutnya, kalau tadi yakni tentang ujub merupakan guru terbesar yang berjaya ditanamkan oleh iblis laknatullah alaih dalam diri anak Adam. Dalam diri anak Adam ada pula jemaah sekalian, kadang-kadang kita mungkin tidak boleh ingin tahu ya, lalu apa bezanya ujub dengan percaya diri? Dipanggil thiqatun nafsi, athiqah bin nafsi. Ada kan kita mungkin anak-anak kita kadang kita hantar ke summer camp dulu, kalau pakar-pakar motivasi bagi tahu kita mesti ada apa? Kepercayaan diri kan, supaya orang maju mesti ada percaya diri. Bahasa Arabnya izzatun nafsi atau athiqah bin nafsi. Apa bezanya izzatun nafsi, percaya diri, dengan ujub? Ini sangat halus. Ada semacam benang putih yang sangat halus. Sebab itu kalau tidak boleh kita membezakannya, boleh jadi dia fikir itu satu sifat percaya diri, tapi hakikatnya itu ujub. Atau boleh jadi itu sebetulnya percaya diri yang diharuskan oleh agama. Diharuskan oleh agama. Tetapi apa namanya, karena kita gagal mengesannya, mengetahuinya, sebab itu sangat penting perbezaan, mengetahui perbezaan antara athiqah bin nafsi. Athiqah bin nafsi maknanya percaya diri. Bahasa kami dahulu dipanggil PD. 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 PD itu PD. Maknanya percaya diri. Perlu kan kita ni ada percaya diri nak buat apa-apa. Tak ada percaya diri macam mana? Ada keyakinan diri perlu. Tengoklah pakar motivasi bila menyampaikan motivasinya kepada pendengarnya. Cakapnya mantap macam mana. Ya, sekarang nak membangkitkan itulah. Nak motivate seorang mesti nak buat apa, mesti nak. Kalau orang tak boleh lah. You tak begini. Tak boleh lah. You tak boleh. Belum melangkah dah takut jatuh. Macam mana? Belum melangkah dah takut jatuh. Tak boleh lah. Kadang-kadang orang nak cari kepercayaan diri pun tengok pelik, macam-macam. Saya tidaklah minat, tapi tertengok jugalah kadang-kadang. Tertengok, terpandang, melihat kadang orang apa je lah. Nak main bola ke, main apa ke, nak pukul bola, baling bola, tendang bola. Katalah dia nak tendang, buat tendangan penalti, katalah tengok sebelum tendang tu dia dipanggil tu diri sendiri, nak pukul bola, dipanggil diri sendiri, dia sendiri panggil diri sendiri. Tengok manusia itu nak cari apa tu ya? Itu bukan ujub, itu nak cari thiqah bin nafsi inilah, nak cari pede. Kan? Sebab kalau tidak, tak boleh lah. Itu belum disuruh meniti katalah jambatan yang kecil. Thiqah.
Ay sama al-i'tidal bin nafsi la ta'mana min awamil awamil aham wa tikrarun najah wal qudrah ala tajawuzil su'ubat wal muwafaqat murjiah. Jamaah sekalian, kalau seseorang punya cita-cita, punya keinginan, punya cita-cita, lalu ingin mencapainya, dan masa ingin mencapai cita-citanya, ia telah melakukan segala usaha upaya yang memungkinkan cita-cita itu tercapai. Ini sudah kamu sudah sekian, sudah kita sudah kamu sudah kan. Orang nak terjun, nak buat banji umpamanya. Nih, kan banji jumping. Begitu. Macam mana nanti kalau putus mati katanya. Macam mana saya belum ni. Kejap kamu tengok ni. Tali ni sebesar mana? Badan kamu berapa kg? Saya 60 kg. Ini berapa ni kekuatan menahan tu tahu tak? 1 tan pun tak putus. Tapi nanti kalau terlebih ni macam mana? Tak, ini tengok ni. Ini maksimumnya, nanti paling-paling kamu mencicah air je. Tapi macam mana kalau lama tak, ini lebih kurang dalam 3 saat dah. Mana diyakinkan dah. Sebab itu yakin, sebab itu orang yang mana yakin kamu. Tapi betul tahu, awak jangan lepaskan tahu. Setelah semua perkara yang dilihat boleh memberikan keyakinan sehingga dia mau terjun, itu dipanggil siqah bin nafsi. Percaya diri bukan mana, tak apa saya nak terjun, berapa tingginya ni? Ini adalah dalam 50 kaki. You tak nak pakai tali, tak payah, saya terjun aja. Tapi bawah tu ada batu, tak apalah, batu lah, nanti saya. Itu bukan percaya diri, itu bunuh diri namanya. Bunuh diri. Nak naik motor, tengok pelomba-pelomba kereta F1, Masya Allah latihan dia. Satu latihan dia, training dia, keselamatan dia, topik leader dia. Tak dijual di kedai tu kalau topik leader. Tak ada. Kan semuanya ini selamat ini hamba. Dah dijelaskan semuanya. Sehingga setelah dia yakin, kemudian tak apa. Kalau itu saya boleh pecut dengan kelajuan 300 km sejam. Orang kono break, saya tak break. Yakinlah. Habis nanti kalau terbalik, gini awak akan gini dan dia akan. Bila semua yang dilihat usaha itu telah memberikan keyakinan, keberanian, kemudian dia pun mampu. Itu namanya athiqah. Itu bukan ujub. Ujubnya bila datangnya, bila terlepas pula, kemudian sehat, kemudian tidak cedera, bahkan boleh berjalan, kereta hancur kemudian. Tengok. Ada baca-baca. So kabut macam mana kena yalah itulah, jadi memang nasihatlah, memang perlu juga. Saya lama latihan, jadi ada gunanya. Di samping itu malam tadi saya qiyamul lail, jadi udahlah. Itu ujubnya. Ujub. Jadi siqah ni datang sebelum, ujub datang selepas. Ujub ni kepada benda yang dah berlaku. Siqah tu perlu, tapi hati-hati. Hati-hati. Jangan hanya karena kita dah biasa berjaya, karena merasa punya kepakaran, sehingga lain kali kalau nak buat sesuatu tanpa persediaan, karena begitu yakin yang pasti akan berjaya, sehingga kata kalau tempoh hari pun macam itu pun saya boleh buat, takkan yang ini pun tak boleh buat, ini lebih. Ini dah jadi ujub pula. Saya nak tunjukkan ayatnya. Itu udah bukan lagi percaya diri, itu sudah ujub. Karena alah biasa hari itu pun saya boleh buat juga, takkan yang ini pun tak boleh buat, yang dulu pun lebih susah boleh berjaya dengan persediaan, ini kan pula macam ni, tak apalah, tak payah buat persediaan pun tak apa. Itu jadi ujub karena sudah meremehkan. Ingat, bukan lagi percaya diri itu. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala ini. Ini bukan siqah bin nafsi ya. Surah At-Taubah, surah yang ke-9, ayat yang ke-25. Ini belum berlaku ya. Bukan percaya diri tapi ujub. Walaupun biasanya ujub ini, saya katakan tadi, datang selepas berbuat, muncul selepas
perbuatan. Tapi juga ujub boleh datang sebelum melakukan perbuatan, mungkin karena pengalaman silam. Yang saya katakan tadi, selama ini saya ini kan seorang profesional. Kalau setakat benda macam ini boleh, dulu pun saya boleh buat tugasan lebih berat daripada ini pun berjaya. Ini kan pula hanya sehingga meremehkan. Firman Allah dalam ayat 25 ini cerita perang apa dia? Hunain. Perang Hunain dipercayai yakni perang terakhir antara orang Islam dengan musyrikin kafirin. Perang terakhir antara tentera Islam dengan musyrikin kafirin Makkah. Waktu itu tentera kafir, kabilah kafir sebenarnya tinggal sudah bercerai-berai lah. Sana sikit, lalu mereka ini bergabung tenaga, bersatu tenaga. Wah, luar biasa. Bersatu tenaga. Akhirnya saki bagi tentera-tentera yang mereka berjaya himpun ni, ya menjadi satu pasukan yang besar. Jumlahnya lebih kurang 3.000 orang. Orang kafir. Orang mukmin masa itu jumlahnya lebih kurang 12.000 orang. 4 kali ganda. Dalam peperangan Badar, orang mukmin hanya 300 orang. Tentera kafir lebih kurang 1.000 orang. Kan? Dan orang kafir masa peperangan Badar lebih berpengalaman dari segi peperangan, dari segi persenjataan lebih lengkap. Ya, dalam arti kata lain, atas kertas orang mukmin kalah lah dalam peperangan Badar, tapi menang, berjaya menawan 70 orang, berjaya membunuh 70 orang, dan merampas kekayaan harta benda si kafir dalam perang Badar. Wahal jumlah mereka hanya 300 lawan 1.000 lebih kurang. Ini kan pula, inilah tentera Islam 12.000, tentera musuh hanya 3.000. Jadi masa itu ketika nak pergi perang, si mukmin ini dalam hatinya ada rasa apa tu? Itu tadilah, alah kalau dahulu gitu benar ini. Kami tak payah ada mereka tenung, kalau 12.000 tenung semua lari dia. Ada macam ni lah. Itu bukan percaya diri. Apa namanya? Itu ujub. Apa yang berlaku? Laqad nasarakumullahu fi mawatina katsirah. Demi sesungguhnya Allah telah tolong kamu dalam banyak tempat. Mawatin katsirah itu dalam banyak peristiwa peperangan, macam-macam peperangan. Bahkan boleh katakan sekali aja orang Islam bolehlah dikatakan kalah, walaupun tidak dikatakan hancur. Perang Uhud, yang lain semuanya menang. Wa yauma Hunain, dan juga pada perang Hunain pun Allah tolong kamu. Tapi pada mulanya si mukmin ini yang Allah ceritakan, id a'jabatkum kasratukum. Nah ni, id ketika a'jabatkum kasratukum, membuat kamu ujub, jumlah kamu yang ramai, bilangan kamu yang majoriti, besar jumlahnya 12.000 orang, nak berhadapan dengan 3.000 orang. Jumlah kamu yang besar, yang ramai itu menyebabkan kamu ujub, merasa pasti menang walaupun tanpa persediaan. Yalah, kalau ikut istilahnya ikut logik akal lah, memang tak perlulah bersedia bermati-matian. Apalagi dah tak pernah kalah pun sebelumnya. Peperangan yang lebih susah, yang boleh kata lebih mustahil untuk menang pun boleh menang. Ini kan pula. Jadi bagi mereka pun tak apalah, kecil 3.000 tak payah susah-susah, kita garanti menang. Ini bukan percaya diri ya, ini ujub nama dia. Akhirnya tengok orang kafir ini, Allah tak tolong mula-mula. Orang kafir serang orang Islam, 3.000 orang dikepung. Orang Islam belum bersedia, lari lintang pukang, lari meninggalkan medan perang. Seorang demi seorang, seorang demi seorang. Rasul dikepung di tengah musuh. Rasul panggil, datang Abbas.
Ibnu Abbas, datang Ali, datang yang lain. Setelah semua datang dekat Nabi, melindungi Nabi, jumlah mereka pun tidak sampai pun 300 orang. Yang 300 orang inilah akhirnya berjuang bersama Rasulullah SAW menentang 1000, melawan 1000 orang dalam perang Hunain. Dan Allah bagi kemenangan. Mana larinya yang 11.700? Kan? Besar dalam jumlah, kecil dalam apa dipanggil? Ini besar dalam bilangan kuantiti tapi kecil dalam peranan. Allah pernah tahu hampir-hampir mereka, mana ya? Kita 12 boleh. Itu Allah kata, ketika kamu ujub dengan falan tughni ankum syai'a. Jumlah kamu yang ramai tidak memberi apa-apa faedah. Puncanya ujub. Ingat, ini bukan siqah bin nafsi. Bukan siqatun nafsi, bukan. Siqatun nafsi disuruh. Siqatun nafsi itu tadilah. Kalau orang nak buat apa satu pekerjaan, satu perbuatan, walaupun asalnya agaknya tak boleh buat, tapi setelah buat persediaan yang matang, yang rapi, ini begini. Kalau ada begini, saya akan kata begini. Kalau begini, okey, mananya okey. Sekarang boleh start. InsyaAllah saling berjaya dengan mengambil kira persediaan yang matang. Itu nama siqatun nafsi. Tapi lain kali demikian juga. Jangan tanpa persediaan kemudian merasa, kan selama ini saya dah hebat, takkan macam tak boleh. Itu bukan siqatun nafsi. Ujub dan hukumnya dosa. Dah jadi guru. Kalau pada zaman dahulu pun sahabat-sahabat yang imannya kuat, itu pun diuji oleh Allah. Jumlah yang ramai rupanya tidak memberi apa-apa manfaat. Lam tughni ankum syai'a wa dhaqat 'alaikumul ardu bima rahubat. Dan telah menjadi sempit atas kamu bumi dengan sebab lapangnya. Tsumma wallaitum mudbirin. Kemudian kamu berpaling ke belakang. Semua melarikan diri dari medan perang. Tsumma anzalallahu sakinatahu 'ala rasulih. Kemudian Allah turunkan ketenangannya ke atas rasulnya. Nabi yang tak lari. Walal mu'minin, dan juga sudah orang mukmin yang kemudian balik semula. Melindungi Rasulullah. Anzalar junudan lam taruha. Allah turunkan tentera-tentera yang kamu tak pernah melihatnya. Adzabal ladina kafaru. Allah azab orang-orang kafir. Dzalika jazaul kafirin. Itulah ganjaran balasan orang yang kafir. So sangat halus jemaah sekalian. Sangat halus. Seperti mana saya katakan tempoh hari, jangan sampai kita dari segi kita hanya mampu membenci syaitan ni daripada segi luaran, dari segi lidah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita benci dah, rojim. Tapi tanpa kita sedari, kita sebenarnya sudah menjadi kawan karibnya sekian lama. Apa artinya a'udzubillahi minasyaitonirrajim? Kita kutuk syaitan, rojim. Tapi secara senyap-senyap tanpa kita sedari, kita menjadi teman karibnya sudah sekian lama. Tengok, Nabi, umat Islam maksud saya, pernah diuji oleh Allah. Hampir dapat dikalahkan oleh musuh yang jumlahnya sikit, kurang daripada jumlah mereka. Jumlah umat Islam yang begitu ramai tidak memberi apa-apa faedah. Puncanya Allah beritahu, ente ujub, ente sudah meremehkan ini, ente sudah merasa gagah, ente sudah, walhal dari logik akal, kalau tentera Islam masa itu merasa gagah, merasa kuat, ya boleh terimalah di akal sehat, sebab dah puluhan kali peperang sebelumnya tak pernah kalah. Lainlah kalau ini peperangan pertama. Tapi rupanya Allah tidak ambil kira yang dahulu. Yang sekarang, yang semalam. Artinya setiap kamu menghadapi apa-apa tugasan, ya buat persediaan sematang-matangnya. Jangan hanya karena dulu menang takkan sekarang kalah. Dulu pun susah boleh menang takkan sekarang senang kalah. Nah, itu ujub ya. Itu ujub. Jadi tak tahulah sekarang ni orang Islam kalah ni karena atau ujubnya atau kenapa, saya tak tahulah. Jumlah orang Islam berapa sekarang ya? 1.6 ya? 1.6. Oh, 1.6 billion. Oh, bilion. 1000 juta.
maknanya besar tu. Itu maknanya termasuklah yang muslim solat ke muslim tak solat ke muslim itu lain cerita lah. Maknanya yang syahadat lah itu je lah. Mana yang muslim ke yang Islam ke. Ya tak apalah, asal dah syahadat sudah. Itu yang Islam yang percaya Tuhan. Dia tak ada Tuhan, dia ada Tuhan. Yahudi berapa Yahudi? 4 juta. Kalau seluruh dunia ada 5 juta. Lebih kurang kan? 1.6 billion menghadapi 5 juta ekor Yahudi. Jangan-jangan ini yang menjangkiti umat Islam. Satu di antaranya lah, jangan-jangan. Di samping faktor yang lain, jamaah sekalian, masa itu umat Islam bersatu. Oke, bersatu. Jadi kalau itu kalah bukan sebab mereka pecah. Oke, bersatu. Waktu umat Islam masih taat menjalani amalan ibadah dia, solatnya masih khusyuk, keyakinan pada Allah, mana daripada segi agama tak perlu dipertikaikan. Masa itu umat Islam semuanya Masya Allah taat pada Rasulullah sebab Nabi masih pemimpinnya. Itu pun kan Allah Subhanahu wa taala hampir-hampir bagi kekalahan karena ujub. Bagaimana jika umat Islam hari sekarang ini mungkin bukan ujubnya sahaja, tapi perpaduan tara, kekuatan tara, ya memanglah masih banyak lah. Semuanya lengkap, bersatu sudah, ekonomi sudah, senjata cukup, semuanya sehat, mafiat semua, taat pada Allah ada, taat Rasul ada, semua solat okey semuanya. Semuanya okey, satu tak okey, ujub itu pun berkecai apa. Sebab itu setan suka ni seolah-olah tak apalah juga, tetapi ingat yang satu ni saya nak juga. Inilah ujub. Memang nampak susah tak memahami. 12,000 tentera Islam yang punya rekod cemerlang dalam peperangan sebelumnya boleh hampir dapat dikalahkan oleh 3,000 musuhnya. 3,000 itu pun bukan 3,000 daripada satu suku ya mas sekalian. Berbagai suku di kawasan Jazirah Arab, Makkah dan sekelilingnya dihimpun, disatukan oleh mereka. Sebagai mereka beginilah, ini mungkin bahasa yang mudah lah. Kita ini mempunyai musuh yang sama, yakni Muhammad. Kamu memusuhi Muhammad, kami musuh Muhammad, kami musuh Muhammad. Kalau kami musuh seorang, kami kalah sebab jumlah kami sedikit, kata kabilah ini. Kalau kamu seorang pun kalah. Takkan lebih elok kita bersatu aja. Itulah orang kafir waktu itu. Dan itu yang terakhir perlawanan dengan orang kafir dan dapat dikalahkan. Nah, selepas itu orang Islam tidak lagi berhadapan dengan orang kafir Quraisy, berhadapan dengan orang Yahudi, orang Nasrani di Tabuk. Itu orang Nasrani itu di luar, bukan lagi orang kafir Makkah. Tapi menarik, sangat menarik sebab di sini cerita ujub tuh. A'jabatukum kathratukum. Jadi hanya besar dari segi jumlah, tetapi kecil dari segi peranan ke apa namanya. Ujub. Ya, ini apa khas untuk apa huruf sajalah. Saya tidak cerita yang lain. Mungkin kelemahan orang Islam dari sudut lain masih terlalu banyak. Jadi tidak boleh diabaikan. Huruf ini penyakit yang paling dahsyat. Yang saya katakan tadi, jangan-jangan kita takut, jangan-jangan kita hanya mampu mengutuk syaitan dengan lidah semata-mata. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir. Hari-hari kita kata rojim. Tapi tanpa kita sedari, senyap-senyap menjadi kawan karibnya. Jadi ujub tu, bila ujub masuk tu kita dah dipeluk, dah lama dah peluk. Peluk lama. Kita dipeluk tapi mula kita rojim. Setan kata you rojim lah, Yahudi ya mas sekalian, agak-agak tersinggung ke? Maknanya kalau tersinggung pun marah sangat ke bila kita bakar bendera kita, bendera dia? Agak-agak lah. Yahudi Israel sekarang ni, kalau kita kata bakar bendera dia, kita bakar, kita pijak-pijak, agak kita, dia marah sangat atau mungkin biasa, agak-agak. Saya ingat biasa kan?
Biasa sebab bendera itu pun kita yang buat, kita beli kainnya, kita buat, kita bakar. Yahudi pun ayo buatlah banyak-banyak, bukan duit aku. Kita kutuk, katalah awak pembohong, awak penipu. Masya Allah, tu nenek moyang mereka pernah jadi khinzir pun mereka tidak sedih. Kita hanya kata awak khinzir. Kita kata awak khinzir, takkan dia marah. Tu nenek moyang dia pernah jadi khinzir. Awak monyet, takkan Yahudi marah hanya kita kata dia awak monyet. Tu nenek moyang telah betul-betul pernah jadi monyet. Jadi ibarat tak apalah, you kutuk saya lah, you bakarlah bendera saya, lagi pula bendera itu awak yang buat. Kain sendiri awak yang beli, yang cunting awak sendiri bakar, awak yang berpeluh-peluh. Terpaksa awak bergaduh dengan polis awak. Yo kan. Asal awak saya boleh peluk awak sudah dipeluk kita, dipeluknya. Kan kita dipeluknya. Minda kita dikuasai oleh media dia. Ekonomi kita dikuasai oleh mereka dia. Jadi bagi mungkin Yahudi memang belajar dari setan ni lah. Kita hanya mampu mengutuknya dengan lidah, tapi senyap-senyap menjadi kawan karibnya. Dan orang yang paling disukai oleh setan, kawan karib yang memanglah karib sungguh lah, gurur, ujub. Ujub itu paling bahaya. Jadi situ sekarang kita boleh bezakan untuk sementara, walaupun tidak secara detail jemaah sekalian, perbezaan antara thiqah bin nafsi dengan ujub. Walaupun ujub ni seringkali datangnya selepas berbuat, tapi rupanya ada juga ujub sebelum buat dah ada ujub. Bukan sikon nasi. Kalau orang tak payahlah, malam ni tidur je lah. Lagi pula kita 12,000, dia orang baru 3,000. Tak apalah, kita serang. Bangun subuh terus kita serang. Mana boleh. Itu sudah sombong. Dan dosa ya, cuman ujub ni dosa, bukan tak dosa. Hukumnya berdosa. Yang setan sangat-sangat suka dalam apa hal, dalam apa perbuatan. Jadi sepatutnya kalau dia terpesona dengan kejayaan-kejayaan masa silamnya, di Badar, di itu, di Khaybar, di semuanya lah. Ya, sebenarnya dialah semua itu kita berjaya sebab Allah tolong, Allah tolong, Allah tolong, Allah tolong. Yang ini pula entah Allah tolong, entah tidak, manalah tahu. Tapi kalau Allah Allah akan tolong kalau kita mau berusaha. Kalau kita tak berusaha, mana boleh Allah tolong. Sepatutnya begitulah fikirnya. Jangan fikir mentang-mentang sebelumnya Allah tolong, ini pula Allah mesti tolong. Belum tentu. Mungkin dia lupa kejayaan selama ini kerana Allah tolong, bukan karena ikhtiar mereka. Jadi walhal tadi peperangan Hunain bukan peperangan pertama, kira peperangan terakhir melawan orang kafir. Artinya boleh katakan orang mukmin ni dah masalah, kenal betul lah dengan taktik musuh ni. Jadi jika sekiranya mereka mengurangi usaha dan ikhtiar, ya nampaknya boleh diterima. Nampaknya boleh diterima. Tetapi Allah tidak benarkan. Itu namanya sudah ujub. Bila ujub, setan akan menguasai kamu. Bila setan sudah menguasai kamu, yang mana ada malaikat turun bila setan ada di situ. Hati manusia ini kan hanya menjadi rebutan antara lamatul malaikah dengan lamatul syaitan. Kalau malaikat sedang menguasainya, setan lari. Kalau syaitan sedang lamah kepadanya, malaikat pun menjauh. Ya macam itulah. Jadi cara untuk menarik malaikat mendekatinya, ya jauhkanlah lamatul syaitan. Sebab dua ini sentiasa berebut. Hati kita menjadi rebutan lamatul malaikah dan lamatul syaitan. Itulah ya mas sekalian tambahan saya ini tentang gurur. Mudah-mudahan dapat bersama. Jadi lagi sekali, gurur berkaitan dengan amal soleh. Bila amal soleh itu, yakinlah itu Allah tolong. Sudah, bila Allah tolong, syukurilah pertolongan Allah itu. Bila orang sibuk mensyukuri pertolongan Allah, amal soleh yang berluka-lukan menjadi lenyap dari pandangan matanya. Tiba-tiba menjadi tidak ada dalam pandangan matanya. Orang yang ujub ni kan yang selalu melihat, nampak amalnya, nampak semata-mata. Macam mana untuk supaya matanya tidak nampak pada amal solehnya? Kena diarahkan kepada Allah tolong, pertolongan Allah, Allah tolong, Allah tolong. Bila merasakan Allah sedang menolongnya, lalu berusaha untuk mensyukuri pertolongan Allah, ya akhirnya amal tidak nampak. Amal tak nampak bukan maknanya hapus,
Bila amal tak nampak, karena kita dah serahkan pada Allah. Bila amal itu kita diserahkan, sepatutnya tak nampak, gitulah. Jangan kita serahkan tapi kita pegang, serahkan, pegang, tarik lagi, tarik lagi. Nak bagi orang, sudah diserah, sudahlah, hilang, dah disimpan mana, sudahlah, jangan tarik lagi, tarik. Itu orang ujub. Dia tidak betul-betul menyerahkannya, ya. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada sifat yang sangat tercela dan menjadi kesukaan iblis laknatullah alaihi. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta